נאך די מלחמה איז זי געגאנגען אויכעט צו א שטאט לעבן ווארשע, כ'ווייס נישט ווי זי געווען, מיין פאטער איז געווען אין זיין שטאט ראדאם, און ער האט געפרעגט מענטשן, ווייסטו וועמען וואס לעבט וואס איך קען? זיי האבן געזוכט, ער האט געהערט אז זיין ווייב איז טויט, זי האט געוואוסט אז איר מאן איז טויט, און קענסטו וועמען וואס וואס האט איבערגעלעבט די מלחמה? און זיי האבן געזאגט, פראניע גאלדשטיין, כ'קען נישט קיין פראניע גאלדשטיין, ער האט פארגעסן אדער אפשר קיינמאל נישט געוואוסט אז מיין מוטער איז חתונה געהאט מיט א גאלדשטיין, איר נאמען פריער איז געווען בעקמאן. און נאך, אנטשולדיגט מיך, איר נאמען איז געווען מעלמאן, מיין פאטער'ס מוטער איז געווען א בעקמאן, okay, אז ס'איז געווען מעלמאן, ס'איז געווארן גאלדשטיין אין די ווען זי האט חתונה געהאט, האט ער געזאגט, פאניע גאלדשטיין, אה! בעקמאן, אה, מעלמאן, okay, האט ער געשיקט פאר מיין מוטער, און ער האט גע זי געקומען צו אזא שטאט, איך ווייס נישט ווי אזוי געקומען, אין א train, ווייס נישט ווי אזוי זי געקומען, זיי האבן זיך באקענט נאכאמאל, איינגעליבט אין צוויי סעקונדע, דאס איז געווען March אין 1945, איך בין געבוירן אין דעצעמבער 1945, אויב דו ווילסט ציילן ביז נײַן, און דאס איז געווען א חתונה נישט פון א טיף ליבן, נאר מען לעבט, מען מוז עפעס טוען, מען מוז באווייזן די וועלט אז אז די אידישע פארפאלק זענען נישט ענדיגט, נאכנישט ענדיגט, האבן זיך חתונה געגאט, איך בין געבוירן אין דעצעמבער, מיין ברודער משה געבוירן 14 מאנאטן נאכדעם, און די גאנצע צייט האבן מיר געווארט אין שטוטגארט, אה, נאך א געשיכטע, מיינע עלטערן זענען געווען אין פוילן, מיין מאמע האט געשוואנגערט מיט מיר, איין טאג זיי האבן נישט געוואוסט אין וועמען געגנט זאלן גיין, צו די רוסן אדער צו די אמעריקאנער צייט, איז געקומען א טאג א שטיין מיט א פאפיר וואס האט צובראכן די פענסטער, און געשריבן איז אויב די דויטשן האבן דיך נישט דערהרגעט האט נישט געענדיגט דיין לעבן, מיר זענען די פוילישע מענטשן, זיי האבן נישט געוואלט די אידן דארט, האבן זיי געדארפן געפינען א וועג צו קומען פון פוילן צו דויטשלאנד, און ווי אזוי זענען געגאנגען? געשמוגלט, נישט צוזאמען, מיין מוטער און מיין פאטער זענען געגאנגען אויף אנדערע trains דורך טשעכאסלאוואקיע קיין שטוטגארט וואו איך בין געבוירן און מיין ברודער איז געבוירן.